U organizaciji Direkcije za izgradnju investicije, odnosno njenog direktora Nenada Rubežića, održan je okrugli sto na temu mogućnost rješavanja problema ekoloških zagađenja u Pljevljima. Na službenom putovanju Rubežić se upoznao sa doktorom Goranom Đorđićem, mikrobiologom i vlasnikom firme EkoGea i dogovorili su se da dođu i kod nas, jer imamo mnogo neriješenih ekoloških problema. Dr. Đorđić ima svjetske sertifikate i posluje na svim kontinentima. Ima širok spektar djelovanja, ali uglavnom radi tehnologiju raznih prečišćivača u industriji, vodoprivredi, poljoprivredi, prehrambenim objektima, raspršivačima za neutralisanje prašine i gasova neprijatnog mirisa. Tehnologija EkoGea zasnovana je na prirodnim resursima, dakle ne koriste hemiju, nego biološke, znači prirodne razgrađivače. Uglavnom, cijeli proces rada prečišćivača i raspršivača zasniva se na biokompleksu, a njegov glavni činilac je brown morska alga koja raste u sjevernim morima. Đorđić ima 30-godišnje iskustvo na zaštiti životne sredine. Sa svojim saradnicima boravio je u našem gradu i prezentovao dio onoga što su do sada radili. Cilj prezentacije bio da naše građane upozna sa mogućim rješenjima ekoloških problema, a ne reklama. Okruglom stolu su prisustvovali predstavnici rudnika uglja, termoelektrane Pljevlja, rudnika Gradir Montenegro, lokalnih komunalnih preduzeća i medija. Đorđić je napomenuo da u svemu što je prezentovao već je u funkciji, pa ukoliko pokažemo interesovanje za rješenje nekog od problema, može se pokušati riješiti. U današnjoj emisiji 4E možete pogledati prezentaciju doktora Gorana Đorđića. Naš cilj je da vam pokažemo šta smo do sada napravili i u čemu je razlika između nas i ostale tehnologije. Znači, naš cilj nije ovdje vama da vam nešto prodajemo, nego da vas upoznamo šta se radi i gdje možete vi pogledati vaše interese i kako možemo rješavati vaše probleme. Znači, naša tehnologija je zasnovana na prirodnim resursima. Znači, ne koristimo hemije, nego koristimo biološke načine, prirodne načine rješavanja problema. Kao što kaže naš narodni ljekari, za svaku bolest postoji neka biljka, znači postoji u prirodi određeni resursi ukoliko se pravilno koriste da mi rješavamo te probleme. I cijela igra počinje prije više od 30 godina kada sam igrom slučaja počeo da radim na razvoju brown morske alge i korištenja njenih resursa. Da vam odmah kažem, brown morska alga, neću vam pričati šta je EkoGea, ko je EkoGea, gospoda su već puno predstavili i onda će biti sama hvala, nije važno, nije pomenuto. Važno je to da sam ja počeo prije 30 i više godina da došao sam do nekog spoznanja gdje se nalaze neki prirodni resursi koji se mogu iskoristiti da se rješavaju određeni problemi. I jedan od glavnih prirodnih resursa je bila brown morska alga, takozvani Ascophyllum nodosum ili norveški kelp. Ta alga raste u sjevernim dijelovima mora, gdje je veoma zanimljivo gdje raste i pod kojim uslovima. Ako znamo da sav život je počeo u moru, ako znamo danas da se u moru nalaze svi elementi koji su potrebni za naš život, i ako znamo da 80% živog svijeta je u moru, onda moramo znati da je tamo se nešto dešava i da je to rješenje. I upravo ta alga koja raste u tim sjevernim morama izradi samog toka, morskih tokova. Znači, mi znamo da iz Atlantika idu morski tokovi gore prema sjeveru i da se nose nutrijanti i svi ostali organski elementi i završavaju gore i onda to je morski tok. I baš u tim sjevernim morima gdje su najčišće vode i Ascophyllum nodosum je indikator čistosti mora, sam počeo to da koristim, prije da sam o tome puno prije toga čitao, šta su i kako su, ne. I meni je uspjelo kroz te moje radove da iskoristim tu algu i da dođem, da razbijem čelično opnu od ćelije i da dođem do svih tih elemenata koji su nama hitno potrebni za razvoj.
Proizvodi su, znači ne koristi se nikakva mehanička obrada, nikakva hemijska obrada, nikakva, šta znam, alkoholna obrada da dođemo do toga. Meni je uspjelo da iz te ćelije izvučem sve ono što je potrebno i šta sam dobio? Dobio sam veoma važne elemente koje ćemo poslije vidjeti zašto su važni. Dobio sam poliurinske kiseline i dobio sam oligosaharide. I plus dobio sam preko 80 trace elemenata ili elemenata u tragovima koji su hitno potrebni i za život i razvoj. Šta je poliurinska kiselina? Poliurinska kiselina je organska snov koja ima veliki negativni ionski naboj. Mi imamo negativnu ionsku kapacitetu minus 10.000. Šta to znači? Da imam strahovitu veliku mogućnost zasićenja i neutralizacije hemijskih elemenata organskim putem. Kad uporedimo, recimo, govorimo o zeolitima, koji su isto tako veliki ionski izmjenjivači, ali imaju ionski naboj samo minus 150, a mi pričamo minus 10.000. Znači, imamo ogromnu ionsku kapacitetu. S druge strane, koji mi zablokiramo, znači dižemo elemente, teške elemente na viši nivo i pripremamo mikrobiološkim procesima da dolazi do razgradnje i korištenja. Jer u organizmu, svakom organizmu mikrobiološkom potrebni su svi elementi periodnog sistema, ali nisu dostupni. Ih mi napravimo dostupne da se oni razgrade. Druga stvar je oligosaharid. Oligosaharid je elementarni ugljik koji je mikrobiološka podlaga. I mi na temelju toga dolazimo da mi biologiju odblokiramo i da je nahranimo i da dozvolimo mogućnost da se ona razvija. Ne. Mi naše, evo krenut ću već od jednoga projekta, recimo govorimo već o čišćenju otpadnih voda. Kad govorimo o klasičnim metodama otpadnih voda, znamo kako ide ta proces. Znači imamo predčišćenje, pa imamo neku nitrifikaciju, pa imamo neku denitrifikaciju i onda ta voda izlazi u prostor, znači u recipijent. I šta je tu recimo veliki problemi su? Prvo su veliki problemi zaradi same veličine tih pročišćača, pa zaradi same energije. Pa na kraju imate jedan problem, iako vi vodu očistite, imate jedan problem koji se zove blato pročišćača i šta s tim napraviti. Ne. Znači, to su problemi kojih mi moramo riješiti. Ne. Mi smo te probleme riješili malo drugačije. Ne. Mi koristimo anaerobnu tehnologiju. Zašto da kažem? Pogledajte, i kod tih svi velikih pročišćača obično su predimenzionirani i nemate zadostne hrane. I još nešto, još niko nije mjerio, recimo vi kad nitrifikaciju radite, vama je nitrifikacija najvažnija, najviše zaradi toga da razgradite masnoće i lipide, da dobijete nitrat. I u procesu denitrifikacije vi morate imati opet organsku materiju, znači BPK, da bi vi razvili anaerobe, da je taj nitrat opet odvoji i da nastane u duši azot koji će izaći u prostor. Ali još niko, ja ne znam da li na jednom pročišćaču koliko imate vi tu, da li je ikad mjerio BPK. I ako nemate BPK iz nitrifikaciju, denitrifikaciju, ne možete znati kako ćemo raditi denitrifikacija. A obično šta se dešava? Vi na predčišćenju koristite razne ferokloride i šta ja znam, druge elemente, gdje izvršite već prvo odvajanje organske materije iz vode. Pa onda dođete u fino proces nitrifikacije gdje bi me ta organska materija sagorila, potrošila se. I onda je nemate u denitrifikaciji da bi vi očistili tu vodu. I dolazimo do stvaranja blata. Faktor ulaska blata u pročišćač i faktor izlaska blata je 10. Kroz tu spoznaju da šta se tu dešava i kakvi su problemi i kakvi su ti troškovi, mi smo krenuli u neku drugu tehnologiju, takozvanu anaerobnu tehnologiju. Zašto anaerobna? Pa zaradi toga što mi u anaerobnoj tehnologiji prvo rješavamo problem organske materije. Ako mi govorimo o čišćenju, biološkom čišćenju, šta je biološko čišćenje? Razgradnja organske materije, mineralizacija. Da bi mi razgradili organsku materiju, moramo napraviti uslove
za to. I uslovi su sa ovom našom tehnologijom su postavljeni. Znači, mi koristimo svu organsku materiju koja ulazi u pročišćač. Gdje mi u prvom segmentu, prvom dijelu, mi razgrađujemo organsku materiju u kiseline. Zašto je to važno? Važno nam je za anaerobni proces. Imamo nosače, biomediju, gdje koristimo kristobalit. Zašto kristobalit? Kristobalit je vulkanski kamen, silicije dioksid 97%, ima obliku spužve. 1 kubni decimetar ima površinu 1 kvadratnog kilometra. Naselimo mikrobiologiju tamo i tu mikrobiologiju poslije hranimo. Ovo sam da vam pokažem kako izgleda ta alga, znači ta brown morska alga. Ta je u prirodi, zaboravio sam reći, ona se koristi, kako bi rekao, koristi tek poslije 10 godina starosti. Znači mora biti 10 godina stara da je možemo mi koristiti. Znači, mi kad smo počeli tu anaerobnu tehnologiju, smo počeli razgradnju organske materije u kiseline i veoma važne kiseline su sičetna kiselina su sičetna kiselina i ostale kiseline, nije važno. Poslije ćemo doći do njih. I u prvom dijelu, znači pročišćača, mi imamo stabilizaciju vode i organsku razgradnju. Znači mi ne odvajamo blato, pustimo ga u proces gdje mi koristimo to blato za kiseline. Poslije toga vodu koja je opterećena sa tim kiselinama šaljemo u mikrobiološki proces gdje imamo ultrafiltraciju sa mikrobiološkom razgradnjom. Kad voda dolazi u taj medij, gdje on putuje kroz taj medij, ne na medij, nego kroz medij, dolazi do potrošnje tih kiselina. Potrebno je određeno vrijeme da se ostvari biologija, pošto nemamo uduvavanja, znamo faktore ostvaranja biologije. Aerobno je 20 minuta, anaerobno je 10 dana. I kad se ostvari ta biologija je toliko velika, toliko velike su površine da ona potroše te kiseline i da faktički vama isfiltrira i biološki rastereti vodu. I voda izlazi pod svim zakonskim dozvoljenim parametrima u prirodu. Kada ta voda izađe, ona mora zadovoljavati, znači, KPK-u, BPK-u, suspendiranim materijama i tako dalje. Znači, da se može ispustiti u prirodu. Šta je važno? Faktor održavanja pročišćača je puno jeftiniji. Veličina pročišćača je puno manja. Odnos blata je 10 puta manji. Jer blato smo potrošili. Mi smo potrošili blato u procesu razgradnje. Nemamo sedimentacijski tankova, nemamo ništa. Kada govorimo o većim pročišćačima, znači par hiljada stanovnika, naš pročišćač je i energetski proizvođač. Šta je znači energetski pročišćač? Mi možemo proizvesti i plin, metan, kojega mi poslije koristimo u proizvodnji električne energije ili toplote. Jer koliko imamo mi metan, kada koristimo za proizvodnju struje, znamo dobro, 40% se proizvede struje, a 60% je toplota. I u nekim većim gradovima možemo koristiti određene pročišćače gdje ćemo imati proizvodnju struje i proizvodnju toplote. Razlika između klasičnog čišćenja otpadnih voda i našega. Ove dvije slike su veliki pokazatelj, da bi razumjeli. U konvencionalnim i klasičnim pročišćačima ovo je mikrobiološka slika u vodi. Znači, veoma jadna. Druga stvar, da bi mikrobiologija radila, ona treba takozvane lagune. Znači, mora postojati neki elementi gdje bi vi tu mikrobiologiju naslonili i da tamo radi i da razgrađuje. Problem je u pročišćačama vi dobijate male elemente gdje vi ne možete na biologiju. Pa onda vraćamo neko aktivno blato i gore dole i neke priče i tako dalje i stvaramo iz jednog problema još veći problem. A tehnologija je takva kakva je. Priče su takve kakve jesu. Da li su istinite, je druga stvar. Ali sad sve to promoviraju da je istina. To vam je mikrobiološka slika. Kad govorimo o pročišćačima našim, ovo je mikrobiološka slika. Kako to izgleda? Znači mi imamo 10 puta, više od 10 puta veću mikrobiološku koncentraciju na veliko većoj površini
gdje ovo treba nahraniti. Ovo nije problem nahraniti, ali ovo je problem nahraniti. Meni usfali hrane, ne, jer voda prolazi kroz to i čisti. Prolazi i čisti. I nema šanse da vi imate organsko opterećenje. Ne. Šta radimo sa hemijskim opterećenjima? Mi ne koristimo ferokloride i ostale gluposti. Pazite, feroklorid kad vi daste u vodu, šta se vama desi? Vi ferokloridom pravite faktički dezinfekciju. Zašto? Jer feroklorid zakoagulira. I dobijate neke male koagulice, koje su dezinfikovane. Znači, ono što vama treba za rad mikrobiologije, vi ste to pobili već na prečišćenju. I dali ste ga van i poslije ne znate šta ćete sa njim ako nemate neke bioplinare na kraju. Druga stvar, mi to ne koristimo. Mi koristimo biokompleks. Kao što sam prije rekao, biokompleks ima funkciju da napravi jonske izmjene, znači sve teške metale, sve te teške elemente i klasične metale digne na viši nivo. Kad neko kaže u hemiji element ne može nestati. Ne može on nestati, a može se obrnuti, može se potrošiti. Znači, gdje će se potrošiti? Potrošit će se u mikrobiologiji. A u klasičnom smislu ne može. Znači, šta moramo napraviti? Digni ga na viši nivo. Kad ga dignemo na viši nivo, on više nije element, nego je hrana za mikrobiologiju. I mi ovdje, kao što sam rekao, mi stvaramo tu propionsku kiselinu i sičetnu kiselinu. Šaljemo vodu kroz kristobalit. Pogledajte, prvo je, površina je ogromna i voda odavde izlazi napolje čista. Znači, koristimo biokompleks da smo napravili malo želirnu formu. Jer ako nije želirna forma, onda imate raslojenost vode. I čim je neka raslojenost vode, imate probleme. Znači, mi moramo vodu napraviti malo želirnu. Nije to sad želije da ga rasteže. Želirna forma oblika vode, da mikrobiologiju drži u prostoru. Razvijemo površinsku napetost vode, što je veoma važno. Omogućimo vodi da se ona informira s onim što mi hoćemo. I damo mi mikrobiologiji hranu. Ovako izgleda pod mikroskopom kristobalit. I tu mi naselimo sve. 1 kilogram je 13 kvadratnih kilometara. Pa sad se vi zamislite kakve su to površine i kakve su tu potrebne hrane da bi mi nahranili tu biologiju. I šta ostane u toj vodi koja je razbijena površinska napetost, pa smo potrošili organsku materiju. Ne ostane joj ništa. Ostane mineralna snov koja nije opterećenje. Jer vama je opterećenje organsko po KPH i BPK. Ovo su neki parametri, neki pročišćača, gdje su bili neka opterećenja, i kakvi su ulazni parametri, kakvi su izlazni. Ako je bio KPH 750, na izlazu je bio 75. Ako je ovdje 430, BPK bio 38. Imamo mi opterećenja, recimo, ovo su pročišćač u Hrvatskoj, zlatno zrno, gdje je ulaz vode, zašto? Što je pekara, ima puno ulja i oni ne odvajaju ulja. Kažu da odvajaju, ne odvajaju. KPK je pokazao da ima 76.000. Volio bi da vidim pročišćač SBR da očisti KPK 76.000. Nemoguće. Nismo ga očistili. KPK smo spustili na 210. Jest da je visok, ali je 210. Pa vidite, izračunajte koliko je učinak čišćenja. BPK smo sa 72.000 spustili na 180. To je 90 i nešto učinak čišćenja. Ovaj primjer, znači to smo o pročišćačima, koliko bude nekih pitanja ćemo, idemo sad malo dalje, pošto toga je puno, da ne bi sad. Ovo je primjer rješavanja problema vode za piće. Prije smo govorili, alge su za čišćenje otpadnih voda. Sad govorimo sistem sa algama, čišćenje voda za piće. Pazite, ovo je primjer iz Škotske, mi smo ovdje pobijedili, to je na Scottish Water bio challenge. Pogledajte, njihovu vodu, ovo ljudi piju u Škotskoj. Oni imaju veoma nisku količinu zemlje, nemaju šta očistili, neki kamen. I pogledajte, totalni organski ugljik koji ulazi, 17. Mi smo ga spustili na 4,4.
Druga stvar, te vode su opterećene sa kalcijumom, manganom, željezom. I te vode koje su opterećene sa kalcijom, manganom i željezom, prvo smrde, drugo pravilan problem je u ceovodima. Jer šta se vam dešava? U ceovodima se kalcij izdvaja i željezo vam se izdvaja i veže se na zidove mangan. Znači imamo s jedne strane smrad, mutnoću i imamo opasnost nastajanja patogena u uslove. I vi ne možete to rješavati sa hlorom. Jer ne daj Bože da vi na visoka opterećenja postavite, recimo sa totalnim tocom i mutnoćom koristite hlor za čišćenje. Napravili ste patogen, rakasto oboljenje, pobit ćete ljude. Ovo su primjeri, recimo, kako izgleda jedan pročišćač u jednoj školi gdje je dječji vrtić u Sloveniji. Vidite, fino, ništa se ne vidi, nema kuća, nema ništa. Da bi imate neke posebne, neke objekte tamo za kontrole, nema potrebe. Nemate održavanja, nemate uduvavanja. Emisije u zrak ugljikovog dioksida 0. Nema struje, nema ništa. Nema miješanja. Nije potrebno. Idemo dalje. Ovo vam je primjer, pošto se mi bavimo i bioplinarama. U tom trenutku imamo broj 1 tehnologiju za proizvodnju bioplina gdje dostižemo, to dobro, u svijetu smo trenutno najkvalitetniji, radimo u ovom trenutku, imamo u projektu, već radimo, proizvodi se 6 bioplinara, 4 u Engleskoj, 2 u Australiji, radimo u Turskoj na popravku rada bioplinara i tako. Gdje su velika razlika u iskorištenjima. Razlika je ne samo da vi imate veće iskorištenje i u kvaliteti plina, gdje vi bioplinare vraćate u neko stanje da možete vi od taj kredit što ste digli, da ga otplatite i da zaradite. U ovom trenutku tehnologije koje postoje su stare 100 godina, razlika je samo u faceliftingu i ništa drugo. I nikad je neće tog platiti. U Europi je 99% ljudi koji su postavili bioplinare je u procesu bankrotiralo. O tome se ne priča. Svi sanjaju o nekom plinu. Ovo je sistem, recimo, jednog komunalnog pročišćača u Bosni, recimo u Turskoj je bio 500.000, a ovo je u Bosni za 1000 stanovnika. Je to puno manja površina. Tu imamo neko grablje da mi pokupimo one mehaničke dijelove, odstranimo i pustimo pročišćač gdje pravimo ovdje hidrolizu, ovdje kristobalit, gdje to putuje, negdje prolazi. Sve je proces gravitacije, nema pumpi, nema zrak, nema uduvanja, nema ništa. I voda izlazi napolje čista koja se poslije prepumpava. Ovo su primjeri to je recimo u Turskoj, vidite kako je, za 500 ljudi. Evo, samo malo nazad. Ovdje imate ulazne i izlazne parametre u Turskoj. Ulazni parametar je bio, pošto je to komunalni, znači nije miješan, nije industrijski, ulazni parametar je bio, HPK je bio 380, izlazni 51. BPK je bio 120, izlazni 20. TSS 56,9. Azot je do, fosfor je do. Znači sve te elemente smo mi oborili bez feroklorida, bez uduvavanja, bez bilo čega. Ovo su modeli pročišćača. To je ta Hrvatska što bi... Ovo je bioplinara koji smo mi radimo, koji smo napravili već gore u Velsu. Imate ovdje parametre, recimo, koji su unutra, koji ulaze. Koliko smo digli produkciju plina za 163%. Bioplinara je postrojenje gdje vi organsku materiju obradite, znači mikrobiološki je razgrazite. I nus produkt u anaerobnom procesu je proizvodnja plina. Dobija se plin, metan, dobija se H2S-i, dobijaju se neke druge stvari koje mi nećemo. Mi hoćemo metan. Što manje H2S-a, što manje drugih stvari, što više metana. Taj metan poslije vi koristite i iz njega proizvodite struju. Možete ga koristiti u agregatima za proizvodnju struje i toplote. Ukoliko imate malo veću bioplinaru pa malo veće motore, možete koristiti. Znači imamo kogeneraciju, trigeneraciju. Ako govorimo o kogeneraciji, znači struja i toplota. Ako govorimo o trigeneraciji, govorimo struja, toplota, hlađenje.
Znači možemo koristiti tu energiju. I materijal koji izađe iz bioplinare je organsko gnojivo. Znači, nama je cilj da napravimo što bolje i što manje organsko, da izađe van što više mineralno. Zašto? Zato što mi u poljoprivredi nama ne treba jaka koncentracija organskog, nama treba jaka koncentracija mineralnog gnojiva uz određene uslove. I svi koji imaju bioplinare ne koriste više umjetnog gnojiva, nego koriste gnojivo iz bioplinara ili gnojivo mi kad obrađujemo osoke i takve druge stvari, gdje nema potrebe korištenja više umjetnih gnojiva. Znači, ovo je energetska mašina. I za razliku od klasičnih bioplinara, tu se vidi da smo mi digli produkciju plina za 150-160% od klasičnih bioplinara koje danas u svijetu poznamo. Znači, njemačka tehnologija, nizozemska, belgijska i tako dalje. Znači, našom tehnologijom ste digli za istu količinu materijala iskorištenje. Za 150-160%, zavisi od toga. U literaturi, recimo, piše da vi od goveđe osoke ne možete maksimalno dobijete 52% metana. Mi smo dizali metan, to je u projektu gdje je Europska zajednica tražila projekt nanobioplinare. Ja sam na tom challenge-u pobjedio i napravio sam bioplinarnu, gdje sam upisao koga budete trebali, možete dobiti to gradivo, gdje smo mi digli produkciju metana na 82% metana. I to je prvo gdje smo mi okrenuli bioplinare na glavu. Znate, prvo digla se produkcija sa 20 kubika plina po toni otpadnog materijala na 60 kubika plina. Pa plus sa 50 metana na 80 metana. Sad vi pogledajte kako je to iskorištenje. Za istu. Ovo su sistemi naših pročišćača. Ovo je jedna zanimljiva stvar. Ovo su takozvani lovioci masnoća. I mi znamo da svagdje, gdje god imate restoran, da ide materijal poslije ili u svoj pročišćač ili da ide u pročišćač od komunalni, morate masnoće odvojiti. Ili da ga kupite, ako još nemate tu zakonju, imat ćete, sve to dolazi. Znači, ili da ga odvajate u neke posude i da to ide fino na neke druge procese. Znači, iz kuhinje, iz restorana, sa autoputeva, vi morate uvijek imati neke lovioce masnoća, da te masnoće ne idu. Nama su dali jedan zahtjev iz zatvora u Zenici, imali su strahovite probleme, jer to je zatvor Bolji život, i imali su strahovite probleme šta radi sa masnoćama, pošto tamo je ogromna količina kuhanja i gore dole i oni su morali non stop te lovioce masnoće prazniti. Prvo, to je skupo, drugo, to uzbuđuje ljude koji su tamo na boljem životu. Mi smo napravili pročišćač za razgradnju otpadnih ulja i masnoća, gdje smo ga ubacili, ovdje smo nastavili jedan aerator, rećemo poslije zašto, i dodajemo jedan preparat biokompleks koji ima funkciju da razbije masnoće. I da što prije sa tim aeratorom, što više napravimo nitrata, da razgradimo masnoće. I ta voda, prije se to praznilo gore, znači ovdje se nakupi gore pa morate isprazniti, a voda odozdo nekako izlazi tamo. Sada više tu nema pražnjenja, znači masnoće više ne postoje. Evo već 5 godina imam zahvalnicu od njih, 5 godina oni nisu tu ispraznili. Pa to rade. I to bi faktički moralo ugraditi u svim tim institucijama koje imate masnoće i tako dalje. Nemate više problema sa masnoćama. Ne opterećujete centralni pročišćač, ne opterećujete prirodu. Ovo je jedan opis kada uporedite troškove, recimo, rada pročišćača standardnog i troškove rada pročišćača po našem sistemu. Idemo dalje. Ovdje sam htio da kažem, na naši pročišćači imaju veoma kratko vrijeme zadržavanja, jer nije potrebno neko vrijeme zadržavanja od 12 sati. Puno je kraće, 4 do 5 sati je tu vrijeme zadržavanja od ulaska do izlaska. Svi naši pročišćači
Znači imamo opcije za bioplin, ne? Modularni su, znači ne morate kupovati odjednom veliki, nego možete model po model kako vam se širi potražnja, modularno ih postavljate. Imaju CE certifikate, znači do 50 ekvivalentnih jedinica, do populacijske jedinica je potrebno imati CE certifikat. Da bi ga dobili, morate testirati pročišćače u posebnim institucijama koje su certificirane godinu dana da dobijete rezultate koji zadovoljuju sve te parametre. Do 50 ekvivalentnih jedinica je proizvod, nad 50 je druga priča. Mi smo razvili jednu posebnu tehnologiju gdje koristimo mehaničko čišćenje i mikrobiološko čišćenje. Znači u svim ostalim industrijskim vodama. To su takozvani koncentratori gdje mi izdvajamo negdje između 95 i 98% suspendirane materije iz vode i na kraju je sa našim pročišćačem samo ispoliramo. Ovdje ću kratko pokazati gdje se to može sve koristiti. Idemo polako. Ovako vam izgleda jedan naš koncentrator. Znači koncentrator ima funkciju da izdvoji suspendiranu materiju s jedne strane, recimo to je proces koji teče gore, znači s jedne strane izlazimo suspendirana materija, voda odlazi ispod dole i izlazi ta voda van očišćena. Koristimo određene igranke da bi mi dostigli te parametre. Imamo primjer vode, recimo, pre tretmana i poslije tretmana. Znači ovakvu vodu smo dobili, mi je moramo očistiti na ovaj način. Idemo dalje. Znači, voda koja je došla iz, ne znam ja, neke klaonice, iz bilo čega, mora se očistiti do ovoga stepena i ovu vodu vama nije problem očistiti. Ovu voda samo polirate. Nije opterećena. Ne. Ovako to izgleda, ne? Znači, ovo mi izdvojimo. To je sve u tim vodama. I ovo se izdvoji. I ovo je vama opterećenje. A ovo vi možete, ukoliko govorimo da je to klaonica, da je to mljekara, da je to bilo šta, ovo vam je energent. Iz njega možete raditi bioplin. Možete raditi kompost. Ne. Evo to su isto primjeri. Dobro se neki parametri redukcije HPK. Samo s tim. Znači, koliko ga mi reduciramo. Znači, ulazni i izlazni. Mi ga reduciramo. I ovo poliraš. Evo ovo vam je klaonica, ne klaonica, abitvar. Ja, to je klaonica. Pogledajte, znamo o čemu govorimo o klaonici. U klaonici imamo hemikalije, imamo karove, imamo deterđente, imamo sve živo, znači. I onda se koriste DAF-ovi koji su veoma skupi, a veoma malo efikasni. Ne. I čim je DAF postavljen, vi iz DAF-a vodu šaljete dalje u neki pročišćač koji je opterećena. Mi to riješimo i na jednostavno, vidite, to je DAF. Ne, to su DAF-ovi. Ne. I vi faktički ništa ne očistite. Mi vodu očistimo. Da. Znači, namjesto svih tih velikih postrojenja, ovo je pročišćač. Znači, ovo je pročišćač i on radi, mi imamo recimo mašine od 6 kubika na sat do, 30, 50, 100. Ne. I gdje mi izdvojimo tu materiju i poslije te vode mi samo ispoliramo. Ne. Idemo da je. To su mljekare, kakve vode izlaze, kakve ulaze. Tu su parametri analize tih otpadnih voda i tako dalje. Ovo su razne industrije, ne? Gdje se ulja odvajaju i tako dalje. Znači, to je veoma širok, mi ćemo pregledati da vidite da je to veoma širok spektar gdje smo pojednostavili stvar, nismo pojeftinili, smo pojednostavili. Znači, kožna industrija. Pogledajte u kožnoj industriji šta je važno. U kožnoj industriji vama dolazi do toga da oni koriste u procesu štavljenja hrom. I tam vama hrom iz trovalentnog dolazi u 6-valentni hrom. Ja ću vam reći primjer u Bosni. Imate tamo Visokom, poznatu, najveću kožaru u Europi. I šta se tamo dešava? Tamo se 6-valentni hrom ne može očistiti iz vode i ide u rijeku Bosnu. Taj dolazi u ribe i ne znam ja, poslije toga u prirodu, pa pojede čapljavo, pa ono. Uglavnom, mi
oštetimo prirodu, oštetimo čovjeka, sebe na kraju, jer iz Bosne se ogromno voda iz rijeke Bosne su podzemne i koriste se za pumpanje i za vodovode. Mi našom tehnologijom mi 6-valentni hrom vratimo u trovalentni, napravimo od opasnog u neopasnog. Kasnije ga možemo razgraditi. Znači, uglavnom te se vode očiste. To je, da vidite, kakve vode ulaze, kakve izlaze. I ovo mi poslije samo ispoliramo. Dajmo sad onaj film Deponija. Sljedeći primjer ću vam kratko pokazati, recimo, rješavanje problema deponijskih otpadnih voda. Ovo je primjer izgleda deponijske otpadne vode. Evo, ovakva je deponijska otpadna voda u deponiji Celje. Ovo je oblik. Iz te otpadne vode mi izdvojimo na sljedeće materije. Znači, ovo izdvojimo iz nje, to izvozimo i na kraju ćemo dobiti vodu koje, to su ta izdvojena suspendirana materija, vidite. To je pokupiš negdje u neke stvari pa odložiš, a voda na kraju mora izaći čista. I ovu deponijsku vodu ti možeš ispolirati da je pustiš u prirodu. Možeš je vratiti nazad, pa pereš, tam, koristiš za pranje, pa šparaš vodi. Ne. Kako? Poliranje vode vam je da puštite vodu kroz kristobalit u pročišćaču našem. Mi smo uvijek radili tako da zaključimo proces. Od početka do kraja. Znači, ovdje izdvojimo suspendiranu materiju, a tamo mi ispoliramo. Znači, vodu očistiš do tog nivoa da može izaći u recipijent. Zakonski. Pazite, svaka država ima svoj zakon. Toliki je KPK, toliki je BPK, tolike su suspendirane materije. I ti je moraš očistiti. Ne. Drugačije ne smiješ ispustiti u prirodu. Možeš u kanalizaciju kao što rade ne daj Bože, u Podgorici, gdje vi ispuštate. Pazite, dali ste milion i ne znam koliko novaca za pročišćač. Da dostignete parametar da vam voda, ako Bog da, dostigne 700 KPK i 500 BPK. Pazite, i tu vodu vi šaljete na centralni pročišćač. Kad govorimo o smradovima, šta je smrad? Smrad je produkt nečega lošega. Znači, pri razgradnji organske materije uvijek nusprodukt je smrad. Zavisi od uslova. Ako mi ostvarimo uslove, on će biti, šta ja znam, vezan više na anaerobe, s druge strane više na aerobe. I produkt smrada su amonijak, H2S-i, merkapani i tako dalje, i tako dalje. S našim tehnologijama mi rješavamo te smradove. Prvo što se riješi, šta mi radimo? Mi nikad ne rješavamo problem koji je nastao na kraju, nego na početku. Znači na izvoru. Na izvoru riješiš. Na kakav način? Preko ionskih izmjena. Znači, ako hoćemo amonijak da ne smrdi i da nam nije opterećenje, mi ga moramo transformirati u amonij. Znači, NH3 u NH4. NH3 je plin. NH4 je so. Druga stvar, taj plin NH3 u kontaktu sa vodom nastaje amonijačke kiseline koje nam oštećuju puteve pluća, kože, oči, sve živo. Tek možete se zamisliti u životinjama koje žive na jednom malom prostoru, velika količina životinja, na pola metra visine je strahovita koncentracija amonijaka. I sve životinje koje mi jedemo danas na ražnjevima i pečemo i tako dalje su bolesne. Imaju oštećena pluća, imaju oštećenu kožu, imaju oštećeno meso. I onda imamo ogromne količine. Zašto su antibiotici? Pa zato da se liječe od bolesti, za ne daj Bože. Ali na kraju mi to dobimo, mi to pojedemo i onda kad nam mi treba antibiotik, ne radi. Kaže, nije više antibiotike ne radi. Pa naravno da ne radi. Pilići cijepljeni, svinje cijepljene, goveda cijepljena u mlijeku, antibiotik i tako dalje, i tako dalje. A to se moraju koristiti zato jer je u nekom prostoru. To se rješava potpuno na drugi način. Rješava se sa ionskim izmjenama gdje vi smanjite amonijak, gdje ga anulirate. I amonijak se da anulirati. I onda nema smrada. Znači, amonijak, H2S-i, merkapani, to se anuliraju preko ionskih izmjena igara. Dobro, morate imati instrument s čime ćete.
Ovo je primjer gdje smo reducirali taj smrad u Engleskoj. Znači ono, ne znam, kad su bile olimpijske igre u Londonu, ne su u Engleskoj, ta Kerry farma je bila blizu stadiona, negdje 500 metara zračne linije i smrdelo je. Pošto je to reciklaža, odvajanje organske materije od ostalih elemenata i to je smrdelo u prostoru. Oni su jedno vrijeme koristili neke parfume i oni su prikrivali smrad. To je najgore što se radi, da se smrad prikriva sa raznim parfuma. Jer vi ne znate kolika količina je H2SO, ne znate kolika količina je amonijaka u prostoru kad vi njega prikrijete. I zna se koliko je otrovno za čovjeka, da ne govorimo o životinji. No, i oni su imali te probleme, došla je inspekcija i rekla, dragi moji, vi to zatvarajte. Ovu sliku prije što sam vam pokazao, ovdje. Mi smo koristili, znači mi smo koristili ove topove i špricali smo u prostor gdje oni to rade, biokompleks. I polovili smo, ne samo da smo mi zrak anulirali amonijak i ostale prostore. Mi smo polovili sva prašna dijelca, sve prašne dijelove koji su bili u prostoru, jer su oni nano. Poloviš ih, digneš ih na veću težinu i one se slegnu dole i ostanu dole. Druga stvar, mi smo napravili dezinfekciju. I zanimljivo je da taj biokompleks, mi smo ga testirali na institutima. Šta ste koristili za... Biokompleks. Koristili smo ovaj top smo koristili. Biokompleks. Mi smo samo biokompleks dali pomiješali sa vodom. Pošpricali smo u prostoru, polovili smo prašne dijelove, mikrobiologije. Pazite, na tim prostorima je strahovita velika količina mikrobiologije koja oštećuje pluća. Ogromno ljudi oboljeva na kompostarama i ogromno oboljava na ovim separacijama. Nije samo od plinova, nego i od mikrobiologije. Jer ostvarili ste uslov, ostvarili ste kiselo područje, veliku količinu vlage i to je stvoreno za mikrobiologiju, za patologiju. Mi smo s tim problem riješili. Ovo je primjer gdje smo rješavali problem, to je Češka na deponiji. Znači, špricanjem deponije, evo, šta se vama desi? Koliko vi smanjite emisije amonijaka u prostor, a amonijak, H2S i to sve. Znači, već sam s time, ne, koliko rješavate problem. To evo vidite. To su u Njemačkoj gdje smo rješavali probleme H2S-a, koliko je bilo prije i koliko je poslije. Ovo je primjer rješavanja problema biofiltera i ovo je veoma važna stvar. Kad govorimo o biofilterima, svi koriste takozvane komposte. I onda kažu, tu mi razvijamo biologiju koja će nama očistiti plinove. Pa kako će očistiti, da ga vidim? Nema te biologije koja će očistiti plin na ovaj način. Zašto? Pogledajte, vi uduvavate zrak ovdje dole ispod. Vazduh, da. Uduvate vazduh ovdje dole, taj opterećen sa raznim elementima, nije važno. I on prolazi kroz neki kompost. I onda izlazi napolje kao on očišćen. Pa ne može. Prvo kad uduvate ovdje, vi osušite u materiju dole ispod. I čim vi nju osušite, nema mikrobiologije, nema bakterije koja će rati na suhom. Ne postoji. Mrtva. Prodaju vam dobru opremu i na kraju kraja ne radi. Šta se to radi? Mi to, namjesto toga imamo kristobalit. Kao što sam prije rekao, velika površinska površina. S druge strane, navložimo taj isti kristobalit sa biokompleksom i ostvarimo uslove da već sa tekućinom mi polovimo te elemente i onda ih jonski razbijemo. Vi ne možete mikrobiološki, nemate vremena. Vi morate nešto brzo raditi. Znači, na dotik. I to se rešava s tim. I onda filter nikad vi ne mijenjate, a onaj, ako imate kompost, morate ga mijenjati. Znate, ovdje nemate šta mijenjati, jer je nerazgradiv, neuništljiv. Ovo je primjer, odemo nazad. Evo vam Zorka Šabac. Tu smo rješavali probleme. Imaju smrdi okolo, sad više ne smrdi. Tu smo im postavili neko rješenje gdje su plinove, znači
ispuštali kroz kristobalit, tu smo mi, ovo što sam prije govorio, to su ti filteri, tu smo ih mi pomokrili, fino ovlažili, to je izašlo kroz ovo i otišlo gore. I vidite, sve ono što ne valja, nema ga, ne može biti. Znači, tako se rješavaju dimni plinovi. Da li su to, mi imamo sad, radimo projekt za željezaru Zenicu gdje imaju probleme sa fenolima i ostalim drugim stvarima. Da se riješi taj problem i prašni dijelovi. Ovo je primjer, ja sam govorio, evo to je taj u Keriju. U tom prostoru, pa znate kako to smrdi. Vidite, gore je top, pošprica, nije otrovno za ljude, nije otrovno za životinje, otrovno ništa. I tako se radi. Imamo gore varijantu, imamo ovu varijantu. Znači, recimo primjer ću vam reći ostavimo ovu sliku malo nazad. U štalama, gdje su goveda. Radim i u Holandiji, tamo negdje gdje su zatvorene štale, gdje je intenzivna proizvodnja. I šta se tamo dešava? Tamo su ogromne koncentracije amonijaka ili svinjske farme. I onda oni koriste ventilaciju. I sad se vi zamislite apsurd. Vi ispoda izvlačite plinove i dižete gore i odstranjujete preko filtera poslije. A vi znate da je najveća koncentracija na podu. I mi faktički sve te koncentracije plinova još više idemo preko životinja koje su unutra. Još više oštećujemo pluća. Još više oštećujemo kožu. Još više 90% životinja, pa vam ne kažu to, imaju tuberkulozu. To je uslov za tuberkulozu. To se ne radi tako. Ovako se to radi. Pošpricamo u magli, to pada dole, polovi plinove, polovi prašne dijelce, na dotik su ionske izmjene, nema amonijaka. I samo ovo kad smo radimo, imamo i filmove o tome, samo ovo kad radimo, dignemo za istu količinu hrane produkciju mlijeka jer nema amonijaka 4 do 5 litara na dan po kravi. Pa nismo hranu promijenili. Samo smo promijenili okolinu. Ovo je primjer iz Srbije. Pogledajte, ovo je kamenolom. Vidite koliko je praha. To je poznato, to je tamo blizu vaših krajeva, dole ovaj kamenolom. Pogledajte, to je prah, to ne možeš gledati, a kamo da... Evo, ovo je poslije špricanja rezultat odba. Ovo je dole Jelendol. Da. Kad su trebali neke dozvole dobijati, sad ću reći, prije nisam smio govoriti. Kad su trebali neke dozvole dobijati, pitali su me kako pomoći. Ne. Ja sam rekao, vratimo sliku nazad. Pogledajte, koja će mu inspekcija dati dozvola za ovo? Nijedna. I mi smo napravili šprinkere, pošpricali smo da smo došli do ovoga. Kad došla inspekcija, kaže, pa da li je to kamenolom? Ne mogu da vjeruju. A sad više ne koriste opet. Pa imate i vreme i sad. Ali to je na odmah. Inspekcija je otišla, sad više ne trebaju. Žao, tako je. Recimo, primjer ću vam reći, Rumunija, Temišvar. To sve možete provjeriti što vam pričam. Oni su imali probleme sa prašnim dijelovima u zraku. Jer u Europskoj uniji su zahtijevali, to je bio uslov, da postavite mjerače ppm-a. I zakonski dozvoljeno, šta je znam, 50 ppm-a. Oni su ih imali zaradi same lege terena, to je Banat, ona zemlja peskulja i tako dalje. I to kad dođe na ulice gore, to se sve diže. Imali su tam 200, 300, 400 ppm-a, zavisi od toga da li duva vjetar, ne duva. I šta su? Rješenje je pranje ulica. Stavimo biokompleks teretnja za pranje ulica. Sad imaju ispod 20 ppm-a, 10. Nema. Ne samo da smo mi oprali, da smo mi riješili problema prašnih dijela. Riješili smo problem otpadnih guma, prašnih dijelova od guma, prašnih dijelova koji su nastali od izgorevanja. Pa tamo su olovo i svi ti teški metali koji padaju na površinu. I to treba pokupiti. Riješite problem kiseline na asfaltu. Svi isti automobili proizvode neku kiselinu koja dolazi na asfalt. I kad dođe vlaga, to se zakiseli i razgrađuje vam asfalt. A kad vi to operete, ne dolazi do toga i produžite životni doba asfalta. Veoma je važno, recimo kod deponija, da što prije dođe do razgradnje organske materije. Što prije.
I čim se ta organska materija razgrađuje, poveća se iskorištenje deponije. Smanjujete nivo, povećate iskorištenje deponije. Druga stvar, ako imate deponiju napravljenu, recimo ovaj projekt što radimo u Turskoj, gdje smo aktivirali deponiju za plin, jer u deponiji imate ogromno plinova koje se mogu iskoristiti za proizvodnju energije. I tamo mi koristimo ovaj preparat da što pre mi aktiviramo produkciju plina, da ga iskoristimo, jer tako je tako tamo. I da je čist, da nema H2S-a, da nema silicija. I razgradnja. Što prije organsku materiju mineralizirati. Jer šta je kompostiranje? Kompostiranje, pretvorba organske materije u mineralno snov. Šta je kompost? Kompost je kad dobiješ neku materiju i uzmeš u ruku i ne znaš od čega je postala. To je kompost. A ne kaže kompostirao, samo sam promijenio boju. Kompost moraš kontrolirati. Ako vi ne kontrolirate vlažnost, temperaturu komposta, šta ćete dobiti? Pepeo. Jer mi radimo puno sa tim kompostima po zapadu i vidite kad neko kaže imam kompostaru, pa takozvani windrow, to su kamere nekad prave. I kaže meni super kompostira. A vi odgrnete jedno 10 centi, pa pogledate unutra ono sivo. I na kraju on to sivo prodaje kao kompost. A to nije kompost, to je pepeo. To je spaljeno sve. Znači, vi morate kontrolirati temperaturu. U određenim trenucima mora biti termofilni proces, zaključice mora biti mezofilni. Šta to znači? S temperatura 60 i nešto stepeni koje nastaju tam, posle 7 dana, kad smo mi to razbili, vraćamo na temperature 30 stepeni. To je mezofilni proces. Jer termofilni proces je kratak i agresivan, mezofilni proces je malo duži i nije tako agresivan. Da dobijete kvalitetan kompost. Onda pričamo o kompostu prve kategorije, tako dalje, tako dalje. Ja sam bih vam zahvalio za ovo moje slušanje, pričanje. Ja se nadam da nisam bio naporan, da sam dao dosta informacija u kratkom, da se nisam spuštao u detalje. A sada, koliko ima neko pitanje, ja ukoliko znam ću odgovoriti, ukoliko ne znam ću zapisati, pa ću dati odgovor. Nakon prezentacije uslijedila su brojna pitanja prisutnih. Doktor je odgovarao na većinu njih, ali je ostavljena mogućnost da svi zainteresovani u pisanoj formi dostave pitanja na koja će doktor dati odgovore. Bilo bi to sve u današnjoj emisiji 4E.